08T. Win. Nah, pukul sini 08T. Lampu-lampu pengapian hidup lah. Tapi hidup ya. Sen-sen hidup, starter. Cukup panas sih. Iya, panas sih. Nah, yang penting hidup aja dulu. Taruh, taruh, taruh. Taruh, taruh. Bukan blok itu nak pasang. Bukan blok itu nak pasang. Lagi kuring blok. Pasang bagian sana dulu. Blok lagi kuring. Kunci L. Ada merek. Yudi.